Үөһээ Бүлүү улууһа ырыаһыттар, тойуксуттар, суруйааччылар, айар үлэһиттэр төрүүр-үөскүүр түөлбэлэринэн биллэр. Олортон биирдэстэринэн Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо, бэйиэт, элбэх кинигэ ааптара, норуот эмчитэ Иван Еремеевич Иванов Уйбаан Ороһуунскай буолар. Уһун унньуктаах алдьархайдаах Аҕа дойдулуу сэриитэ түмүктэммит сылыгар Кустук холкуоска Дьаархан алааска күн сирин көрбүтэ. Төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан бастакы хоһоонун суруйан холоммут. Онтон ыла айар талаан арыллан үгүс айымньылар ааптардара. Күн уотун кылбатар кынаттаах, күөх уутун долгутар балыктаах, күлүгүн көрүнэр хатыҥнаах, күннэтэ баһыллар быйаҥнаах, ороһум барахсан мин дойдум, ол иһин долгуйан хоһуйдум. Үрүмэ долгуҥҥар уйдаран, күн тахсар эбэбит уутуттан, үтүөкэн кустукка куустаран, күн киирэр ороһум аатыттан, ороһум барахсан Мин дойдум, ол иһин долгуйан хоһуйдум. Үлэһит уолаттар үксээннэр, кэрэчээн кийииттэр кэлэллэр, кыталык кыргыттар үөрдээннэр, үчүгэй күтүөттэр үксүүллэр. Ороһум барахсан Мин дойдум, ол иһин долгуйан хоһуйдум. Сайдыылаах сайаҕас музейдаах, сырдыгы сыдьаайар ыаллардаах, бүгүрү эдэркээн ыччаттаах, бүгүҥҥү кэскилэ аартыктаах, ороһум барахсан Мин дойдум, ол иһин долгуйан хоһуйдум. Уйбаан хоһоонноро били ороһутун, кустугун туһунан буолан олох били мин били этэргэ дылы сүрэҕим-быарым ортотунан киирэр. Уонна кини үлүөрэтэргэ да тыллара хайда эрэ бэйэтин курдук чэпчэкилэр, чэпчэки ыйааһыннаахтар, онон били өйбөр түһэр баҕайы. Олохтоох библиотека Уйбаан Ороһуунускай үрдүк аатын сүгэр. Киниэхэ аналлаах муннугу Урукку дьылларга биэрбит үс сүүсчэкэ кинигэлэри киэргэтэллэр. Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх 75 сылыгар бэйиэт төрөөбүтэ 75 сылын туолла. Ол чэрчитинэн, мөссүөнүн мэҥэ тааска түһэрэн үйэ-саас тухары өйдөбүнньүк бэлиэ оҥордулар. Биһиги олохтоох дьаһалта, модельнай библиотека Уйбаан Ороһуунскай аатын сүгэринэн сибээстээн, кини юбилейыгар анаан мемориальнай доска оҥоттордубут. Уонна бу бу дуоскаҕа кини мөссүөнүн эдэр ыччаппыт көрө-истэ, билэ сырыттын диэммит баҕа санаалаахпыт. Итини сэргэ ааҕар балаҕан тэлгэһэтигэр улуус баһылыга Владимир Поскачин өйүүр социальнай бырайыактарын көрүү күрэҕэр оскуола үөрэнээччилэрэ гран ылан ыллыыр ыскамыайка оҥорбуттара дьон биһирэбилин ылла. Бэйэбит оннук сквер оҥоруохха диэн буолбута. Скамейка оҥоруохха диэн буолта. Проект оҥорбуппут. Ол проекпытын дьиһээ үлии кэлэн көмүскээбиппит. Уонна тек хүрбэ тыһыынча ылбыппыт. Манна мастердаахпыт онно оннук оҥорор. Хайдах ханааппытын маннык баҕарбыппытын курдук оһолуут эмиэ оннук үчүгэй. Дэгиттэр элбэх талааннаах Ойбоон Ороһуунускай ырыаларын, айымньыларын бу уус киһи толкуйдаан, оһуордаан, мандардаан оҥорбут ыскамыайкатыгар олорон истиэххэ сөп. Уйбааным ол куруук хоһоонугар ырыатыгар хоһоонноро ырыа буолаллар. Хоһоонноро гыннара ол таптал иҥин курдук буолар диэммин биһиги сахалар кыталыктары сөбүлээн сөбүлүүрбүтүн билэбин уонна дьон дэһэргэ кыталыкка сүгүрүйэрин билэбин ол иһин ити кыталыктары пуоннарын киллэрбитим уонна дьэ били музыкальнай сыантырбыт ортотугар ортотугар музыкальнай өлтөр уонна икки ытыытыгар таһаҕабыт ол музыкальнай инструмена аан дойду биллибитэ хомус буолла ол иһин то икки өттүөтэ хомуһунан онон тыаһын биллэрдин диэммин туорду барыта символического буоллун диэн оҥорбутум бүттэ уонна ити сибэккилэрин тулматын оҥордум наһайын сибэккитин оҥоруохтара Мин уулуссаттан кэлэн баран бу кнопканы баттаатахпына ыллыр айымньы кэпсэтэн киирэн бар. Оннук ким хайдах флешкаларын бэйэтин да кини аҕалан уктан ону истиэн да уонна мантан библиотекаттан акаастатахтар маннык туохта олорну ол туохтары Уйбаан кэнин аҕалыҥ эрэ диэтэхтэрин уоннар ону иһитиннэриэхтэрин. Итини сэргэ олохтоох библиотека үбүлүөйдээх сылга ыыппыт үгүс үлэтиттэн биирдэстэринэн куйаар кодун оҥорбута буолла. Өһүөннээх быстыыгы өтөр тутаммыт, өстөөҕү үүрэммит биир кэргэн буолабыт. Өктөөптөн саҕалаан көҥүлгэ тайаммыт, өрөгөй ыһыаҕын. Биир өттүтүгэр ырыалара бааллар, штрих-кодка төлөпүөнүнэн истиэхпитин сөп. Биир өттүтүгэр буойуттар, ороһуттан барбыт буойуттар туохтара оҕолоро уонна сиэннэрэ бэйэлэрэ били ыстатыйалары аахпыттара баар. Онтон биир өттүтүгэр буоллаҕына биһи бэйэбит олохтоохторбут хоһоон аахпыттара, Уйбаан Ороһуунускай хоһоонун аахпыттара баар. Ону буола ханнык баҕарар киһи кэлэн түлүппүөнүн манна көрдөрдө даҕаны сканердаан штрих-кодуттан холобура иһиллэн киирэн барар. Ороһор тос кулатары былырыын орто сүһүөххэ саҥа үктэммит үөрэнээччилэргэ Уйбаан Ороһуунускай аатынан кылаас иҥэрбиттэр. Кылаас оҕолоро олохтоох библиотекаҕа сыһыарыллан араас тэрээһиннэргэ кытталлар. Күн аайы күүрэҥҥин үүнэҥҥин, мин ороҕум күннэтэ сайдаҕын, күүрээннээх долгуҥҥар устаҥҥын, элэркээн бэйэбин тардаҕын, сырылас куйаастан сайыныҥ, сыһыыгар симэнэр сибэккиҥ, куруҥҥар чоргуйар эҥкэҕиҥ, көмүс куоластаах чычааҕын, санаабын уккуйан ыланнар, сааһылаан, туймуулаан биэрдилэр, төрөөбүт төгүрүк дьаархаммын төрүт да умнубат гыннылар. Холохуоска чаппыт үлэтэ, ыһыахха уһуоха энергиярэ санааттан олох арахпат, сүрэхпин истинник долгутар. Бу оҕолор быйыл алтыс кылаас буоллулар. Маннык кэтээн көрөр тэтэрээттээхпит. Ол тэтэрээппитигэр биһи туох ситиһиилээхпитин эҥин суруйан иһиэхтээхпит. Бу баҕа санааларын суруйбуттара. Уонна хас мероприятияҕа кыттыбыт оҕолор маннык кустук ылаллар. Кини кустугун туойарын бары билэбит, ол иһин биһиги кустугу оҥорбуппут. Ону былаһаамай элбэх кустугу ылбыт оҕо дьэ ханнык эрэ туохха тиийэн бу маннык холобура. Бу книжная башня кыттыбыт бу оҕо 8 мартаҕа хоһоон ааҕытыы эриин кыттыбыт хоһоон ааҕыта диэн бурдук барытын дьуһуруйан испииһэктээн иһэллэр. Онтон онно хаамай хоппут оҕону биһиги лааҕырга сынньата ыытарга путевка биэрэбит. Ону Уйбаан Ороһуунускай быраатын уола Тамалакаан баһылыга Петр Прокопьевич булан биэриэх буолбута путевка. Онон оҕолор була стимуллаахтар билигин бу туохтурга. Онно манна кыттарга, библиотекаҕа сылдьарга ким төһө кинигэни элбэҕи аахпытын, иин барытын учуоттаан тураммыт, ааһа оннук дьэ бу күрэх ыыта сылдьабыт. Бэйиэт, суруналыыс, норуот эмчитэ Уйбаан Ороһуунускай 75 сыл анараа өттүгэр күн сирин көрбүтэ. Үбүлүөйдээх сылыгар бу күннэргэ улуустааҕы кииннэммит библиотекаҕа «Кэрэчээнэ миэхэ ыллаа» диэн кинигэтин сүрэхтэниитэ куйаар ситимин нөҥүө үгүс киһини муста. Оттон бу Кэрэчээни Михалла диэн кинигэ бурулаабытын сылдьар кинигэ бу соторутааҕыта тахсыбыта. Тираһа буоллаҕына ахсаанынан 300 ахсааннаах уонна Дария Николаевна Скобелева биһиги биир дойдулаахпыт Ороһуттан сылдьар биир дойдулаахпыт үчүгэй баатык бүөбэйдээн көрөн-истэн таһаарда. Онно мен махталлаахпын. Онтон биһиги Виктор Даниловичтыын уонна Николай Егорович Урсуннуун оҥордубут, сүбэмэ буолбута Виктор Данилович. Кинигэҕэ сүрүннээн киирдилэр аҕыс балаҕа алгыстаах ырыалара, хоһоонноро, лирическай айымньылара уонна хаамай сүрүнэ ыстатыйалара бааллар. Дьикти хапкаан диэн төрдүс кылаастан хаҕалаан ыстатыйата уонна топонимикаҕа ыстатыйалара, Күнньикан кырдьаҕас диэн эмиэ ыстатыйата киирдэ. Онон чэ бу кинигэҕэ биһиги суруйааччы быһыытынан, суруналыыс быһыытынан уонна кыраайы чинчийээччи топонимист быһыытынан көрдөрө сатаатыбыт. Уйбаан Ороһуунускай үгүс хоһоонноругар ырыа айыллан дьон уоһуттан түспэккэ ылланаллар. Аймах билэ дьоно кинигэни кытта 30 ырыалаах компакт-дисканы тэҥинэн таһаардылар. Дьол көҥүл кыайарын туһугар Дьалханнаах охсуһуу дьылыгар Хотойдуу кэккэҕэ көппүтүҥ. Аан бастаан ыллыырбар мин нуучча театрыгар буолбута. Онно буоллаҕына арай ыллыы таҕыстым, микрофонум суох. Кыайан туох да музыка иһиллибэт. Ол иһин дьэ инники хааман киирдим, уже концерт буолду. Зал иһигэр дьоннор бааллар. Инники киирдим, онтон буолла били музыканым туохтаан ханна эрэ үөһэ онно туора чэби тыаһыыр. Онон хирдэтэммин чэ онно ким биир все-таки ыллаан таҕыстым. Онон припевигэр манна олорор дьоннор ылластылар, били үксүлэрэ үөһэ бүлүүлэр олордохторо дии. Инньэ гынан ыллаһаннар хата үчүгэй баҕайы оннук ыллаан тахсан турардаахпын. Бараахап юбилейын аайы тахсан ыллыыбын. Онон дьэ хатаммыт табыллыбыт ырыа. Ырыаһыт холобура поэт бииргэ үлэлиир буоллахтарына итинник туох тахсыылаах ырыалар баар буолаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Кустуктан куорсун анньынан бар дьон билиниитигэр тахсыбыт Уйбаан Ороһуунускай айымньыларыгар үгүс хоһоонноругар төрөөбүт төрүт түөлбэтин, тапталлаах дойдутун хоһуйара. Кини айар үлэтэ төһө да кэм кэрдиис ааспытын иһин, умнуллан хаалбакка, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэллэр, өлбөт-сүппэт тыыннаахтар.